Kèng sènga' tang pessen sèttong. Jhâ' ngangghuy ora', apa polè ngangghuy arè'. Ngèdhing, yâ? Bu, ra, mè' cè' amatowan dâ' iyâ kalèbun Morlèkè, jhâ' salang-lang orèng nyalon. Pola kèng ta' tobuk yâ mimpin Morlèkè jhâ' la 5 taon. Jhâ' kakè ma' dhâddhi, Mat. Kalèbun Morlèkè poro pèssè. Pola kèng ta' enga', yâ. Kaportangan ko' bân kakè rèya rajâ kalèbun Morlèkè, Mat. Abâ kakè mè' mala'ana engko', Dul. Enjâ' engko' ta' loppa, Dul. Cè' rèng ko' ghi' ta' ngalolè. Par, Japar. Tèdung, Par. Kakè, Ka' Mat? Iyâ, Par. Palang, Par. Apana sè palang, Ka' Mat? Ghârâkana engko' bân kakè paddhâng ka orèng, Par. Engko' ghellâ' èentarè Dulmawi. Engko' èsoro jhâ' malè dâri kalèbun Morlèkè. Terros kakè jâwâb dâ' remma, Ka' Mat? Yâ, malè ta' tokar sakanca'an, Par. Ko' ngabâlâ ta' ro'-noro' ka masalah pilkada rè, Par. Berarti kakè burung sè dhâddhiyâ tang tim. Patennang, Par. Enjâ' engko' ta' kèra mundur. Pamaèn rè kodhu pènter maca situasi. Ta' cokop mon karo modal bângal, Par. Tapè kodhu pènter siasat. Dâ' remma maksoddhâ kakè, engko' mè' ta' ngartè, Ka' Mat. Engko' ka Dulmawi, ngabâlâ ta' ro'-noro' masalah pilkades. Malè Dulmawi ta' bisa memprediksi ka tang gerakan, Par. Ternyata carana kakè licik, iyâ, Ka' Mat. Iyâ, Par. Engko' karo ngabâlâ jiyâ ka kakè. Malè kakè tè-ngatè. Dinah engko' dâssa, yâ. Iyâ, Ka' Mat. Oh iyâ, Par. Siapaghi sanjhâtana, yâ. Sanjhâtana rèng lon-calonan bânnè karo arè', Par. Tapè pèssè. Iyâ, Ka' Mat. Lo, Din. Halo. Yâ, ka roma. Satèya, Mat. Enjâ' taon dâteng. Satèya, Din. Bâdâ matè, kan. Bâdâ apa, Mat? Yâ, toju' ghâllu, Radin. Kakè ghi' ta' èentarè Dulmawi sakalè. Mon entar toju' ghi' ta', Mat. Kèng mon katemmon marè bâri' è kardhu, abahas masalah pilkades. Apa, enta? Yâ, engko' bân Sirut, Mat, èsan-pessen. Èsoro jhâ' adhukung calon anyar. Arapa, Wodi? Yâ, mon can Dulmawi, Mat, tadâ' ghunana majâgâ calon anyar. Soalla ghi' tadâ' bhuktè ka masyarakat. La ngo' materrosa kalèbun Morlèkè, bhidhâ la abhuktè ka masyarakat. Abhuktè apana, Din? Abhuktè cerrè'an. Abâ' kalèbunan rè bânnè sangkolan, Din. Sapa bhâi berhak nyalon, malè dhâddhi penentu ka masa depanna masyarakat. Yâ, masalah dhâggi' sè dhâddhi tamanna, Din. Ghântè polè. Cè' rèng adâ' tobu' orèng mèlè pamimpin rèya. Sè ruwet mon la pamimpinna ghun-pagghun, Din. Kapan èghântèya ta' endâ'. La jiyâ sè patot ètanya'aghi. Adhu, kerro mon dâ' iyâ. Kèng apa ontong toju' è kalèbunan rè, Mat? Ma' pas dâlâ kèng dhibuwi nga' rèya. Pola kèng ghâjina rajâ, yâ. Enjâ', Din. Ghâjina kalèbunna juwa. Bân bulânna palèng karo 2 juta, Din. Mon karo 2 juta, ma' pas dâlâ soghi nga' juwa kalèbun Morlèkè, Mat. La jiyâ bi' kakè kèr-pèkkèr dhibi' ollè dimma pèssè. Engko' enjâ' ta' ngoca' kalèbunna jâ' korupsi. Mon ko' ngoca' kalèbunna jâ' korupsi, ta' ontong ko' èokomaghi, Din. Sè pastè bânnè ollèna kalakowan jujur. Dhu, mon la tao enga' jiyâ Dulmawi ma' ghi' maghârrâ neggu' kalèbun Morlèkè, Mat. Kennèng mon satè kakè, Din. Jâ' sapa dâ' Jungadi masang pamflet, ha? Lha, mon rèya cocok. Halo, Bun. Dâ'remma, Dul? Mè' tadâ' rèng ngaterraghi rembhâk sakalè ka roma. Biyasana mon la èjurita mè' nga' rèya rè tamoy ondur dâteng. Sènga' ghi' la èrako'è lowar bi' Mat Tinggal, yâ. Patennang, Bun. Mat Tinggal bi' engko' marè kondisiyaghi, la. Patennang. Patennang dâ'iyâ jârèya. Engko' la ta' kèra dâlla tennang, Cong, mon ta' kèng engko' la pastè mennang. Kakè bâdâ dimma, Bun? Dinah ko' ngadhâ bhâi. Bâdâ è roma engko'. Iyâ, iyâ, ko' ka jârèya, Besti. Besti ghighina jârèya, yâ. Buna. Kakè, Dul. Iyâ. Toju', Dul. Bâdâ apa, Bun, mè' pas ta' tennang kapan satèya, Bun? Awal engko' ta' ambisi dhâddhiyâ kalèbunna, Dul. Polana engko' la yakin bâdâ è attas angèn. Kèng mèmpè engko' ta' nyaman. Èpèkkèr-pèkkèran. Amèmpè apa, Bun? Engko' amèmpè manjhângan dhek-ngadhek è labângnga tang roma, Dul. Yâ, mon amèmpè manjhângan, Bun, kèng la rejhekkè kakè, Bun. Adâ' hubunganna pilkades. Masa', Dul? Iyâ, Bun. Mè' pas tao tapsèrra mèmpè kakè. Yâ, jhâ' bu ghun bâdâ è roma, ghâna' bân mèrno-mèra. Engko' lambâ' kan pernah gil-togilan, Bun. Yâ, sokkor mon kèng ollè rajhekkè. Wis, patennang kakè, Bun. Paghun bârâmpa sangèn. Ko' pakon bi' engko' marè bilu' kabbhi, la. Kakè rè satèya karo coma aberri' sango ka orèng sè nyoblossa. Mon urusan pèssè di-budi, Dul. Dhâggi' pala H-1 latar-kalatar. Satèya engko' andi' cara sè lebbi jhitu. Cara apa, Bun? Amèn ora ta' èbâghi, apa polè arè'? Bherrâs. Lagghu' bhântowan bherrâs sabâ' è dinna', Dul. Pakompol kabbhi masarakat. Pas kondisiyaghi. Soro mèlè engko'. Mon ta' endâ' mèlè engko', jhâ' bâghi bherrâs. Mantap, mon jâ, Bun. Jhâ' ngoca' kalèbun Morlèkè mon ta' kejjem, Dul. Dhuli la pajhâlân. Din. Sènga', yâ. Jhâ' kabâlâ pèssè sogok jâ ka rèng-orèng. Kabâlâ pèssè sadhekka. Huh, patennang, ra. Sampèyan arapa mon arèya kabâlâ jhâ' pèssè sogok? Pas ta' endâ'. Dinah ko' sè ngala'a. Iyâ bânnè dâ' iyâ, Din. Mon èkabâlâ pèssè sogok, orèng ta' kèra mèlè, pas karo dâ' kampèngnga pèssè. Mon èkabâlâ pèssè sadhekka, rèng-orèng jhuwa nyangkana Mat Jepar rè bhâghus. Oh iyâ, ongghu. Yâ la, ko' ghi' mangkat, dâ. Itu, Din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Parlo èkaonèngè dâ' ka sadhâjâna ra'yat Morlèkè, khusussa sè bâdâ neng ka'dinto. Bhântowan bherrâs panèka bânnè bhântowan dâri pamarènta, bâli' lakar la mornè dâri kalèbunna. Dhâddhi, ra'yat Morlèkè nèka kodhu asokkor andi' kalèbun bhâghus nga' nèka. Cè' pèra' ka kalèbun. Coma sè palèng penting jhâ' kaloppaè. Pilkades bhâkal dâteng rèya coblos nomer sèttong, saropa'aghi kalèbun Morlèkè. Yâ, mon terro car-lancarra dhumna bherrâs, ta' tao mungkin ta' terro dhumna bherrâs. Yâ terro, Ka' Dul. Yâ ta' mangkana, pèlè polè kalèbunna. Jhâ' ghân bâlkot ongghu akal kalèbun Morlèkè, rè. Jhâ' bherrâs dâri pamarènta sè èghâbây alat kamennangan politik. Yâ la, pakala', pamolè. Marè. Langkong, Ma. Langkong, Pak. Marè, Dul. Marè, Bun. Marè pessen ka rèng-orèng. Marè, Bun. Ghi' pas kèngèng bi' kakè sapa'an sè ngonè'è jârèya. Siap. Tapè bherrâssa lebbi, Bun, duwâ', Bun. Ghibâ kakè. Oh, kalangkong, Bun. Dâ'emma, Tè? Ngara, Cong. Dâ'emma kakè? Enjâ', kèng andi' parlo ka kakè jiyâ, Tè. Kakè andi' ana' bârâmpa, Tè? 11, Cong. Lakè' kabbhi. Wuh, cè' bânnya'an, Tè. Cè' la rejhekkè dâri Pangèran, Cong. Wah, ta' la ngalè ka tim kesebelasan sepak bola rowa, Tè. Kèng terro madâpa' tip-tipa majepar, Tè. Majepar sapa, Cong? Majepar sè calon kalèbun, Tè. Sogo'an rèya. Abâ bânnè, Tè. La rè sadhâka. Majepar orèng bhâghus, sala lambâ'. Jhâ' iyâ kakè èberri' pèssè ghi' ta' dhâddhi kalèbun majepara. Apolè bilâ dhâddhi lobâna. Oh, iyâ, Cong, iyâ, Cong. Anu, Tè, dâ' remma rowa la kabâlâ ka ana'na sè 11 kakè jiyâ. Sènga' bilâ pèlèyan kalèbun, rè, mèlè majepar, rè, yâ. Iyâ, Cong. Yâ la, dhuli palang arèya, Tè. Kok iyâ, Cong. Dâssa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Din? Iyâ, Cè. Toju' ghâllu. Kèng adhurraghi kopi. La, Cè, engko' kabhuru. Bâdâ apa, Din? Yâ, bâdâ ro'-patoro' dâri Majepar. Ro'-patoro' apa, yâ? La kala' ra, Cè. Ajiyâ sadhâka. Sadhâka apa sogo'an? Sadhâka, Cè. Oh iyâ, sakalangkong, Din, yâ. Bi' ko' ètarèma. Kènè soro sapa? Buddin adu'um pèssèna Majepar, ha? Kènè awas, Cong. Iyâ, kèng jhâ' kaloppaèn, pèlèyan kalèbunna rè mèlè Majepar. Ma'lè padâ ta' parcoma sa-sadhâka ancan Rita rowa. Pas rèpot mèlèya sapa mon dhiyâ. Kalèbunna adu'man bherrâs. Majepparra adu'man pèssè. Malè ta' andi' kaparlowan engko' pas pèlè kabbhi bhâi rèya. So' sapa du'man pèssèna Majepar, ha? Enjâ', Dul, kakè sala paham, Dul. Sala paham dâ' remma? Pangkat kopèngnga marè ngako. Enjâ', Dul. Dhuli kabâlâ. Ampon, Dul. So' sapa, Kè? Mat Tinggal, Dul. Kabâlâ ka Mat Tinggal, yâ. Mon temmo neng bâ' kolpo, wah. Mon ta' kabâlâ, kakè. Ètondhi kadhi, jârèya. Mat! Apa kakè, Din, mè' paènga' sapè ghâbâl, Din? Palang. Engko' ghi' buru bi' Dulmawi è kalongna arè', Mat. Engko' bân kakè temmo jhâ' adhukung Majepar. Kakè satèya èdântos Dulmawi è bâ' kolpo, Mat. Mon sampè' kakè ta' ngadhep, enca'na engko' sè ètondhinga. Dâ'emma kakè, Din? Noro'a, Mat. Bâ' Dulmawi kaduwâ. Huh, mon karo bânnè keturunan Ling Dharma, Din, apa mè' ghi' kaduwâna? La, la, neng-neng jiyâ bhâi. Suh. Apa kakè mè' tos-kettosan, Dul? Mon lalakonna pèssè, ma' ka rèng seppo buru ngalèmès. Maksodda apa, kakè? Entar kakè dâ' ka seppo orèng. Mè' pas ngalèmès ka pacapo' pèssèna Mat Jepar, kakè. Jhâ' pèk monafèk, ra, Dul. Jhâ' rèng karo ajâ mon nyentellè pèssè sè ta' nyolpè'. Kakè kan padâ tè-patèyan abhilâ kalèbun Morlèkè. Ghun coma marghân pèssè jiyâ, kan? Korang ajhâr, kakè. Dâ'emma, Din, mè' enga' sapè ghâbâl, Din? Patinggal bân Dulmawi, Bun. Arapa? Atokar è bâ' kolpo. Adhu. Nyabân kakè satèya bâdâ è engko', Dul. Pèlèna duwâ', noro' engko' apa dhâddhiyâ tang moso. Mat! Dul! Ambu! Apa sè okoro marghân politik pas dâlâ karta tokar enga' jiyâ kakè? Ngarè' kèrè. Arèya politik rèya. Bânnè tèngka. Mon pas bi' kakè paburu ka tèngka kabbhi, ta' rè-marè bân sè lako atokar kakè. Apa mè' ngal-dângalan? Ghi' paterrosa jhâ' tokar, ayo. Mayu tokar bân engko', Cong. Bânnè Dulmawi mosona kakè. Ta' rèng engko' bi' kakè sè ta' nèng didâ' èpatorona dâri kalèbunan. Mayu, dhuli ocol ghâmana dâggi' kaangènan. Dem-salendemman. Kakè polè, Dul. Pas enga' rèng bângal tadâ' tongghâlla. Jhâ' koro marghâna politik pas dâlâ ataro nyabâ. Molè! Pamimpin panèka èpèlè, dhâddhi bilâ pon ra'yat andi' panemmo, pakaè' jabâtna, toron dâri korsèna. Ta' osa ngocol siyasat, sè di-budina ma' atokaran ka ra'yat. Pamimpin apa mon ra'yat èyattowa jhâman enga' jiyâ? Wis, ghân dinna' pèlemma. Arèya coma ghâmbhârân sè èrangkum dâri pan-bârâmpan kadhâddhiyân. Sènga', jhâ' terro, lè.